gymorthmadol adeg yma tymor diwetha yn sgorio'r gol gyntaf ioed i'r Cofis yn Ewrop. Am-gol, taran o ergyd, heibio i tyfu yn y gol. Y dechreuad gorau posibl i Richard Fish. Mae'r gol yna yn oed dim pwysau ar y bel, a mae'n mynd iawn. Os ei ddim gymaint o bwer ar hon, mae fod i symud yn yr awyr, a mae fod i orffan yn yr wyth. Edrych o hwnna, waw! Eithaf am hon, falle bod e'n ffafrio y trod chwith. A dyma fe'n dod amdani. A mae heibio'r postyn. Stewart yn dod yn ddwfwn i'w chasglydd i, ond gwaith gwych gan Matty Hill i ddwyn y bêl, a dyma Zach Clark. Clark. Gwych gan Clark, allan at Hill. Digon o Grysamelyn yn y canol. Clark yn o hyd goset ar y foli. Mae'n adlamu yn garedig i tyfu yn y gol. Caernarfon, ond Clark eto yn rhedeg mewn i'r cwrt Cosby. Rhyddid fan hyn i Clark. O, Caernarfon, wel, wnaethon nhw oedi fanna yn rhoi'r rhyddid nantborth i Clark. Darren Thomas oedd yna, yn ei chlirio. Sy'n smol cael ei wneud mewn i safle Cerrig. Thomas yn rhyddhau, Zach Clark, Clark yn y ddail, o mae wedi dyblu Montes Caernarfon! O, gwych! Ydy ni breuddwydio fechgyn, Caernarfon 2, Crusaders dim. Wel, ti'n gwybod be, jyst y cyfynca meddwl gan Darren Thomas, wedyn yr ansawd efo honna, y bas. Rwan y rhediad gan Zach yn neud mor dda fan arwan. Y ffordd mae o'n just mynd drwan, Zach Clark, mae'n cadw i ben, mae'n codi ben, gweld y golwr, pasio ei bilo. Mae'n neud ti edrych yn hawdd. O'r camgymeriad fanna, a mae McMullen oddi ar ei linell, a mae wedi gwneud yn dda. O, dde'n ffodus fanna. Smonach yn yr amddiffyn, y tro cynta heno falle, bod ni wedi gweld ansicrwydd yn amddiffyn Caernarfon. Tafliad hir yn chwilio am Lecky. Lecky'n meddwl bod yna wthiad arno fe fanna. Caernarfon yn cystadlu dda yn yr awyr bleini, ond yn tynnu ar draws y bêl. Y postyn pella, mae'n mynd, mae'n y beniad nôl, ac oddi ar y linell. O, gwych fanna, o, dwi ddim wedi cael ei chlirio eto. Ac fe fydd hi allan am gig gol, y rhwystredigaeth pellach i Declan Cadell a'i dîm. Dilyn. A mae'n cymryd i yn gynnar, a peniad lawr gan Blaeney, ond McMullen yn y fan ar lle. Mae'n lwcus fanna bod ddim ymosodwr yn dod ar draws y cwrt bach. Ie, rhyw hanner cyflawni eto, ond maen nhw yn sicr cael ei penna i'r bel ma cynta. A hynna sy'n broblem i fi, a mydd yn broblem i Gaernarfon os dynna'n cario ymlaen. Goset yn chwilio am y bas drwodd i Louis Lloyd, ond y Crusaders yn torri, a dyma Dilyn. Dilyn dros hanner ffordd. Dilyn yn torri tu mewn, mae cyflymdra gan hwn, a dyma Blaeney. Blaeney tri yn dysgwyl croesiad. Chwiban ola'r noson. Gêm fwyaf yn hanes clwb pêl-droed. Caernarfon yn gorffen gyda buddugoliaeth yn Ewrop. Am noson i'w chofio i'r Cofi Army, i'r chwaraewyr. Popeth yn cychwyn, wedi gol Morgan Owen, wedi 5 munud, seren y gêm. Griff John yn achub Caernarfon yr ail hanner yn penio oddi ar ei linell. Wedi bod yn gêm wych i'r tîm cartre. Wedi gorffen Caernarfon 2, Crusaders dim.